Pangalawang free throw. Pasok. Ilang cross. Wala. Nakuha yan. Ilang cross ulit. Hit 5. Hit 5. Ulit. Sige. Wala pa rin. Sige. Spider-Man. Pasok. Sigana. Number 4. Number 4. Gana, ganda. Pasok sa banga. Nice one. Wow! Wow! Pinapabilib talaga ang buong sambayaran. Gana. Nice! Pasok. Talaga. Ginto, crossover. Ay, ang ganda naman doon. Humingin pa sa salamin. Jericho Cross Rosales. Titigil pa talaga, kunting may bayan. Jericho Cross. Ayan na. Spider-Man ulit. Kala ko titira na eh. Mercado. Pasok. One minute and 35 seconds. Pasok. Dalang agaw ni Mercado. Mercado. Ano lang? 39-41. Mercado. To number 4. 4-3. Bang! Pasok yan. Jericho Cross. Sigana. Pua. Side step. By foul. Number 21. Substitution. Isa na lang ang hinahabol. Mercado. Domerenzo. Pasok. Lower. Pangalawang tera. Pasok. Substitution rep. Galit na si Gasingan. Porket nakalamang na. Ginto, sa gitna, pass to Cruz. Cruz, binabantayan ni Gasingan. Simpleng ritat, wala. Follow up, pasok. Jericho Cruz. Isa lang. Mercado. Yoyi. Mercado, sumiksik sa ilalim. Ipinasa kay Spider-Man. Tumira ng 3. Wala. Uy, grabe yung rebound. Ay, yun lang. Yan. Oh. 59-56, Mercado. Floater, pasok. 10 seconds. Isgana for 3. Bang! Mercado to Isgana. Isgana ulit for 3. Walang gana. Ayun. Yun lang. Ginto sa ilalim. Jericho Cross by foul. Counted. Graduate numbers. Neo. Spider-Man jump shot. Pasok. Isgana fake. I'm out. Walang katao-tao. Walang katao-tao. 4 na ulit ang kalam. 10 seconds to shoot. Jericho Cruz. Isgana for 3. Wala.
Ross. Gasingan. First personal foul. Third team. Substitution rep. Gasingan out. Ayos na ba? Bonus through. Pasok. 5 ulit. 5 ang kalamang. Wala na namang fast break. Time out! Yan. Mercado. Wala lang. 78-70. Mercado. Mercado to Cruz. Akyaw lahat Cruz ah. Number 4. Mercado, nagmamadali, lumiap. Substitution rep. Injury yung kasama nyo. Foulin nyo muna. Walang gustong mag-foul. Gusto lang nyo. 15 seconds to shoot. 5. Ayan, score tuloy. Sub. Isgana. 50 seconds left. Number 4, wala. Number 4 ulit.